Bang, kasihan tadi, Bang. Jurang, wah, jurang. Pasal hukum nan rata, nan macam dia masuk kandang tu kan jurang. Aia jambatan tu, ah, sampai jambatan tu, ah. Jurang, wah, jurang. Pasal hukum nan rata, nan macam dia masuk kandang tu kan jurang. Baru bana, baru bana. Bengke Dayon tu lah runtuah tu. Bengke Dayon lah runtuah. Lah batutuik pintu ni. Masuak aia ka dalam. Onde L300 bageser lah. Ya Allah, keadaan di depan toko. Ya Allah, lindungilah kami dari segala macam bencana, ya Allah. Allah Akbar. Ya Allah. Itu sumbik kono, kita gue. Indak. Di muka bawah tu ketek, Pak. Ini tapi belakang tu, Pak. Hah? Oh, tu lah bayi lu tu, situ ah. Ya, tu.